Föstudagsþátturinn verður þá ekki mikið lengri að þessu sinni en við ætlum að enda þáttinn á því að skipta yfir í beina útsendingu um borð í Vilhelm Þorsteinsson, hinn nýja skip Samherja, en þar Karl Eskil Pálsson og Árni Rúnar Hrólfsson tökum aður. Hvar eru þið staddir núna, Karl? Geturðu sagt okkur það? Já, sæll, við erum hérna í Skagerrak, við fórum út eldsnemma í morgun og það verið að prófa veiðarfæri, álagsmæla, alls konar tæki, þannig að það gengur ýmislegt á áður en verður hægt að afhenda skipið formlega. En við á N4 ætlum að gera hátæknin um borð, góð skil, sem allra fyrst eftir að Vilhelm kemur til heima hafnar Akureyrar í næstu viku. En við skulum fara inn í brúna. Þar sem að ja, allt er fullt af nýtisku tækjum og talaði hann Svein, hann veit allt tækin. Það nú bara að vera að prófa hvernig vírar og annað ganga, kasta nót og trolli og prófa tækin, fiskileita tækin. Hvort þið virkja allir nemar og dýftamæla og svona. Eða þá spenna í loftinu svona? Já, alltaf fjör. Það er, jú, og sjá mikið nýtt, það er bara þannig. En þetta nú ekki fyrsti pröfutúrin sem að þú ferð á þínum ferli? Nei. Ég fór nú fyrst hérna á svona stóri togar í útlöndu 92 valdi Þorsteinssyni, með Þorsteini og Gríma. Og hérna svo seinna 2000 með Vilhelm, eða sér sem útger og svo núna nýjan Vilhelm. Svo er náttúrulega morgan skip sko. En þú ert hérna ja, umboðsmaður þið í Brimrúnu, þið sem sagt, ja, seljið nánast bara öll tækin hérna í brúnni eða hvað? Já, stóra hluta. Þetta náttúrulega þannig að hérna, þetta svona samvinna. Hérna, við kaupum inn annar staðar, þar sem við höfum ekki og reynum að svona láta þetta vinna saman allt saman. Hvað er það nýjasta nýtt hérna í þessu skipi? Þetta er eiginlega allt saman, sko. Það er hérna, það er nýjar hetsjár, það eru þrír sónarar, tiltölulega nýjir. Fyrsta þrívidda sónarinn sem að sýnir eða hægt að velta torfunni. Þarfti ekki að standa í tiltun og svona. Það er svona auðveldara bara að eiga eða skoða hana. Síðan eru græjur svona sem eru hliðageislar mismunandi tíðnum, rosalega. Mikið tíðnisvið, við erum alveg frá 22 kílóraðum upp í 180-200. Þannig að við erum með sex, til dæmis í þessu skipi erum við með sex tíðnir og líka þrívíta mæla. Svo er þetta eiginlega bara fyrsta fiskiskip á Íslandi eða eitt af fyrstu sem er með svona sem kallað VFDR, það er hérna, svartur kassi, svo eru flugur honum, tekur upp samskiptin hérna. Það eru sex mikrófónar henni í loftinu. Það er fjarskipti, skrúustjórnun, vélastjórnun, stýri. Þannig ef eitthvað kemur upp, þá líka með radarmynd og AS sem er svona kerfi sem sýnir skipin í kring. Þannig ef eitthvað kemur fyrir, þá er þetta að spila þetta tilbaka. Tekur upp 48 tíma og þetta eru geymt á þremur stöðum. Í frífljótandi baugu sem er meðabauga í leiðinni. Það var að kasta. Svo ég það sem er svo tunna hérna uppi sem þú alveg 2000 metra dýpi og 800 gráður í eldi og svo harður diskur hérna niður í tækjarheimi sem að... Er þetta flókið búnaður? Já, það er drullið flókið að sko forrita þetta að það er að samtvinna, það kemur kannski eitthvað frá Rolls Royce, það kemur eitthvað frá öðrum fyrirtækjum og það þarf að finna öll þessi merki og setja þau inn og forrita þetta. Svo þarf að fara í gegnum tildurlega flókna skoðun. Skoða þetta einu svona ári. En þetta ja, er þá í raun og veru bara, ja, bara fljótandi bara tölvuver, getum sagt, eða hvað? Já, þetta er orðið það margar tölvur. Og skipið eins og þetta er bæði trolli og nót og er það ekki alltaf nota sömu tækin. Þá er leiðandi hönnuðið við skjávegg sem er bara tæpi 4 fermetrar. Og þar getur við sett upp senur, útstím, landstím, veiðar á nót, veiðar á trolli. Og inn á veið þá getum við farið inn á allar tölfur úr landi og í flestu tilfellum getum við lagað úr landi á þess að þurfum að koma hérna um borð, sko, hvort sem skipið er á sjó eða í höfn.
þegar gamli Vilhelm kom aldamótin, hann þótti gríðarlega flottur og þá var ég skrifa sérstaklega það að það væru ég bara 15 tölvustjáir í brúnni, þeir eru svolítið fleiri núna. Já, já, það var þetta líka svo oft þannig að tækin voru sambið, tölvan og skjárin og það var miklu flóknar að koma þessu fyrir. Núna þetta allt bara þannig að við erum með kjaldir í mig bara hérna neyri. Nei, bara tölvu ver bara? Já, þannig séð, það fullt af tölvum annað, ég vil ekki fara margar. Og hérna, hér heyrir ekki hljóð í viftum eða þetta alveg stafar hljóð hérna þegar einnig maður að vinna í brunni. Það getur suð og hérna, frábær vinnaðstæða sko. En þegar þú talar að þessu sé, ég bara nánast til fjallstýrt, eru þið þá kannski, ég vil að ég bara svona að uppfæra tölvurnar og lagfæra þær bara heima í, á Granda í Reykjavík? Já, já, það gert sko. Og eins líka, nú erum allt komið í elektrónisk kort, það ekkert pappakort þetta, ekkert kortaborð. Og þetta þarf að uppfæra reglulega. Og við bjóðum upp þá þjónustu að gera það bara online. Þá alla breytingar sem verða þá kemur það bara inn. En þessi túr núna, þessi pröfutúr, þetta er svolítið svona skemmtilegt og það er spenna í loftinu. Já, ja, það er það. Svo siglum við heim. Góð kvíld. Verður gaman að koma að sigla inn Eyjafjörðinn? Já, já, það var samanlegt. Það er ekki fyrsta skipti. Já, þetta var hann Sveinn í Brimrúnum, en við hérna á N4, við, eins og ég sagði í upphafi, ætlum að gera skipinu góð skil strax og skipið kemur til heimahafnar. Það ekki víst hvenær við komum, þannig að það bara að fylgjast með. En við hverjum hérðan úr Skagarak og við ætlum aðeins að líta inn í bíósalinn og svo í líkamsræktina og gufubaðið. Sem sagt, verði sæl.